Sayğılı vetandaşlar, ürmetli dindaşlar! Musulmanlar tarafından her sene sevinçnen beklenilgen Ramazan ayı soñuna keldi. Tutqan orazalarıñızı Alla qabul etsin! Ramazan ayı devamında bütün yapqan iyelikleriñizi ve merhametliñizi Alla qorantalarıñızğa ve yaqınlarıñızğa, milletimize ve Qırım ana yurtumızğa biñlernen qaytarsın. Bu sene de muqaddes Oraza bayramını milletimiz, Qırım musulmanları zor şartlarda keçirmekteler. Bu zorluqlar bizim Qırımnı vaqıtnecek işgal eten Rusiye devleti tarafından ketirildi. Üç yıldan ziyade Qırımda hem milletimizge, hem ayrı bir şahsiylerge hiç bir hüvenlik ve huzur yoqtır. Onlarce iç bir qabaatı olmağan insanlarımız hapishanelerge bıraqıldı ya da mahkemeler içinde. Olarnen birlikte arqa-arqaya Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavinleri Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov. Qırımtatar Milliy Meclisi ve aynı zamanda yerli meclisler yasaqlandı. Er bir boysunmağan semetdeşimiz ve onıñ qorantası tehdit altında. Onlarce qaçırılğan insanlar aqqında hiç bir bilgimiz yoq. Allah olarnıñ ana-babalarına, yaqınlarına sabır bersin. Degerli ağalar, ablalar ve qardaşlar! Aranızda olmasaq da, amma sizlerge ne qadar zor olğanını biliyik ve añlayıq. Allağa şükür, bütün bu basqılarğa baqmayıp, milletimiz kendi birligini saqlamaqtadır. İşte sizler, orada, Qırımda em kendileriñizi, em qorantalarıñızı, em ana toprağımızı saqlağan ve qorçalağan insanlarsız. Biliñiz, bizler de, kimlerni işğalciler Qırımğa yaşamağa yasaqladılar ya da kimlerge qarşı mahkeme davalarını açtılar, Qırımnı rus işğalcilerden qurtarmaq içün bu künlerecek alıp barılğan faaliyetimizi devam etmekteyiz. Aynı zamanda Ukraina Anayasasına milletimiz beklediği deñişmeleri gidirmek içün Qırımtatar Milliy Meclis azaları çalışmalarını devam etmekteler. Bu çalışmalarımızın soñunda, inşallah, Qırım yarımadamız Ukrainağa geri qaytacaq ve Ukraina devleti içinde Qırım Cumhuriyeti qırımtatar milletin devletçiliği statusını alacaq. Sayğılı dindaşlar! Muqaddes Oraza bayram künlerinde yaqınlarımızğa, aqrabalarımızğa barıp hayırlağanda toplumımızın içinde çeşit sebepten muhtac olğan din qardaşlarımızı da ziyaret yapayıq. Ayrıca, rus işğalciler tarafından zorluq çeken dindaşlarımızların qorantalarına ziyaretler yapılsın. O qorantalardaki bala-çağalarğa ya da hasta olğan kişilerge Allah rizası içün yardımcı olayıq. Allah tutqan orazalarıñızı qabul etsin ve bütün niyetleriñizi yerine ketirsin. Oraza bayram Qırım ve dünya İslam ümmetine hayırlı olsun!